na āhārā. Abyākataṃ dhammaṃ paṭicca, abyākato dhammo uppajjati na āhārapaccayā. Bāhiraṃ utu samuṭṭhānaṃ atiññasadānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca, tayo mahābhūtā mahābhūtī paṭicca katattā rūpaṃ uppāda rūpaṃ na indriyā. Abyākataṃ dhammaṃ paṭicca, abyākato dhammo uppajjati na indriyapaccayā. Bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca, tayo mahābhūtā mahābhūtī paṭicca uppāda rūpaṃ atiññasadānaṃ mahābhūtī paṭicca rūpajīvitindriyaṃ. Abyākataṃ dhammaṃ paṭicca, abyākato dhammo uppajjati na jhānapaccayā. Pañca viññāṇasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, tayo khandhehi paṭicca eko khandho, dve khandhehi paṭicca dve khandhā. Bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ atiññasadānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā mahābhūtī paṭicca katattā rūpaṃ uppāda rūpaṃ na maggā. Abyākataṃ dhammaṃ paṭicca, abyākato dhammo uppajjati na maggapaccayā. Ahetukaṃ vipākabyākataṃ kiriyābyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca, tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ, tayo khandhehi paṭicca eko khandho cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ, khandhehi paṭicca dve khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Ahetukapaṭisandhikkhaṇe vipākabyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca, tayo khandhā katattā ca rūpaṃ, tayo khandhehi paṭicca eko khandho katattā ca rūpaṃ, dve khandhehi paṭicca dve khandhā katattā ca rūpaṃ, khandhehi paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca khandhaṃ, ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā, tayo mahābhūtī paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūtī paṭicca dve mahābhūtā, mahābhūtī paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ katattā rūpaṃ uppāda rūpaṃ. Bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ atiññasadānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā mahābhūtī paṭicca katattā rūpaṃ uppāda rūpaṃ na sampayuttā. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, abyākato dhammo uppajjati na sampayuttapaccayā. Kusale khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ na ārammaṇapaccayasadisaṃ na vippayuttā. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo dhammo uppajjati na vippayuttapaccayā. Arūpe kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, Tayo khandhe paṭicca eko khandho, dvikhandhe paṭicca dvikhandhā. Akusalā dhammā paṭicca akusalo dhammo uppajjati na vippayuttapaccayā. Arūpe akusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Tayo khandhe paṭicca eko khandho, dvikhandhe paṭicca dvikhandhā. Abyākataṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati na vippayuttapaccayā. Arūpe vipākabyākataṃ kiriyābyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, tayo khandhe paṭicca eko khandho, dvikhandhe paṭicca dvikhandhā. Bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ, utusamuṭṭhānaṃ, asaññasaṭṭhānaṃ. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā. Mahābhūte paṭicca katattā rūpaṃ, uppādā rūpaṃ, no natthi no vigataṃ. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati no natthipaccayā, no vigatapaccayā. Kusale khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, na ārammaṇapaccayasarisaṃ.